السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ pembina, ketua takmir, tor pengurus takmir Masjid Nurul Iman, Kampung Toboto. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ rabu sè sempat alèngghi è malem ka'dinto. Moghâ-moghâ sadhâjâna èmolja'aghiyâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Sokkor alhamdulillah, ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ mabânnya' atorraghi dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng tambâna kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, langkong-langkong nè'mat Islam, nè'mat iman, tor jhughân nè'mat sehat, nè'mat sempat, tor nè'mat kowat, sehingga bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa tapangghi salèra, bisa alèngghi areng-sareng è masjid sè molja ka'dinto. Moghâ-moghâ tandhuk rabuna kompolla bhâdhân kaulâ sadhâjâ kèngèng ridhâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon aparèng kasempadhân dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ kaangghuy asholat maghrib berjamaah, èterrossaghi kalabân pamaosan dzikir, du'a, tor jhughân èterrossaghi kalabân pangajiyân. Moghâ-moghâ sadhâjâna ka'dinto èserradhâ kasaèyan è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor sadhâjâ ibâdâ bhâdhân kaulâ ètarèma'a è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat salamullah samoghâ tor samoghâ tettebbhâ kaatora dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nerrossaghi kètab Khasaisu Ummatil Muhammadiyah ka'dinto, keistimewaan-keistimewaan ummatèpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampon dâpa' dâ' ka bab sè nomer 4 ghi' ka'dinto, rabi'an. Tamaso' keistimewaanèpon ummatèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto sè nomer 4 ponapa? Yusrus syari'atil Muhammadiyati. Rabi'an, dhinèng sè nomer 4, yusrus syari'atil Muhammadiyah, panèka ghâmpangnga syari'atta ummatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di syariat Islam ka'dinto ghâmpang, artèèpon ta' maberrâ', namong èghâjhughân jhâ' pènthèng. Jhâ' pènthèng. Artèèpon, sè wajib èyatorè, sè sonnat lakonè jhughân, sè haram èngghi jhâuwi. Manabi ètèmbhâng syariat-syariatta ummat dhimèn, ka'dinto palèng dhâmmeng syariatèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna musannif ka'dinto, "Wa min khasaisa hadzihil ummati," bân panèka tamaso' khusus otabâ keistimewaan-keistimewaan ummat ka'dinto, "anna syari'ataha aisarus syara'i." Saongghuna syariat-syariatta ummat Muhammadiyah ka'dinto, aisarus syara'i ka'dinto palèng dhâmmangnga, palèng ghâmpangnga pan-saponapan syariat. "Wa dzalika binassil Qur'an," ka'dinto ètoddhuwâghi kalabân nas Al-Qur'an. Dan nas Al-Qur'an kèya ka'dinto bahwa syariatta ummatta Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto aropa'aghi ummat otabâ syariat sè palèng ghâmpang ètèmbhâng ummat-ummat dhimèn. "Fama min faridatin minal faraid." Fama bân bhârâng min faridatin sèttong, min faridatin sèttong dhâri fardu, min faraidi dhâri pan-saponapan fardu. Illa kajhâbâna Yassarallahu, yassara maghâmpang, ha dâ' ka faraid ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ketika bâdâ kawâjibhân fardhu, nèka pastè èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri kabellâsannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâri keistimewaannèpon ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi fathi babir rukhsati, kalabân mokka' napa? Labâng rukhsah. Rukhsah ka'dinto keringanan. Keringanan. Artè keringanan ka'dinto èma'fu, misalnya, otabâ èpadhâmmang. Wal udhri, bân jhughân udhur, fiha, dâlem syariat. Conto, fakhudz ompamana, fakhudz maka ngala'a kaulâ, masalan ompamana, as-sholata dâ' ka sholat. Conto, sè èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto dâlem sholat. Napana sè èpaghâmpang dâlem sholat? Wa hiya, bân dhinèng sholat ka'dinto, ahammu, ka'dinto palèng pentingnga, wa a'dhamu, bân palèng aghungnga, al-faraidha, pan-saponapan faraid. Padahal sholat ka'dinto palèng pentingnga ponapa? Fardhu. Dhâri sabânnya'na fardhu-fardhu, kawâjibhân-kawâjibhân, ka'dinto sè palèng penting adalah sholat, kafardhuwân sholat. Palèng penting, jhâ' sè ngajhurut ka'dissa', jhâ' sè ngajhurut nomer sèttong, nomer duwâ', nomer tello'. Napa kawâjibhân sè palèng penting? Ka'dinto sholat. Sholat. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ asiyam, azakat, haji, tapè ta' asholat, nèka napa? Ta' bisa. Saèngghâ sholat ponapa èkoca' ka'dinto imaduddin, tiyang aghâma. Napa? Cangghâna aghâma. Sèttong bangunan, para rabu, sèttong bangunan, mon tadâ' ghedhungnga nèka bisa ghi'ân napa? Berdiri, bisa ghi'ân manjheng. Tapè mon tadâ' cangghâna, ta' bisa robbhu. Robbhu. Nèka bâdâ cangghâ-cangghâ, coran-coran, bisa jâgâ. Tekka' tadâ' ghedhungnga, bisa. Makana bâdâ orèng abhâdhi napa? Ghudhâng otabâ bangunan nèka kan coranna kadâ', cangghâna kadâ'. Ghedhung di budi noro'. Mon napa? Mon kabangunan ècor, gitu. Bâdâ cangghâna. Bâdâ masjid tadâ' cangghâna, kubah tadâ' cangghâna, dâlem pas tadâ' cangghâna. Nèka bâdâ paddhuna pagghun bâdâ. Pagghun bâdâ, bâdâ è dâlem kabbhi. Napa? Penting. Saèngghâ sholat ka'dinto èkoca' imaduddin, cangghâna aghâma. Bal bâli hiya dhinèng sholat ka'dinto imaduddini panèka cangghâna aghâma, imaduddin wa asasuhu, bân dhâsar al-matin sè kowat, dhâsarra aghâma sè kowat. Bâdâ cangghâna ompamana bangunan, tapè dhâsarra ta' kowat, oh, renjem ka dâlem, ta' bisa. Mangkana mon abi bangunan-bangunan tèngghi, napa istilana cakar ayam, mangkana sè dâlem. Ana panèka dhâsar, pondasi. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ abhâdhi compo' misalnya. Pabhâghusi bahanna, tapè pondasina jhubâ', ta' kèra abit, bhunten, ta' kèra abit. Durbuk ka dâlem, maso' ka dâlem tana. Anapa? Pondasi. Lah, ka'dinto jhughân sholat. Èkoca' tiangnya aghâma, èkoca' pondasi sè kowat, pondasina aghâma. Sholat ka'dinto jhughân, para jamaah, aropa'aghi ponapa? Ibadah sokkorra kabulâ ka'dinto sè palèng tèngghi. Sokkorra kabulâ sè palèng tèngghi. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ ollè nè'mat, alhamdulillah, saè. Alhamdulillah, ollè nè'mat èkasadhâka, bhâghus. Tapè mon pas ta' asholat, ta' bisa nèka. Ta' èkatarèma. Artèna èkatarèma bâdâ ghânjhârânna, tapè ta' bisa èkala' paghi'. Ompamana ka'dinto, bâdâ orang mengumpamakan sholat ka'dinto kuncina labâng. Kunci, miftahul bab. Makana èkoca' miftahu babil jannah, kuncina labângnga sowarghâ. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ ompama ghâdhuwân roma. Dhân kaulâ asadhâka, sareng panjhennengngan asadhâka misalnya. Nèka ibarataghi asadhâka jhâ' sènga' ghâmpang nèka, asadhâka sèttong ollè ranjang, misalnya, èsabâ' nèng dâlem roma. Asadhâka polè ollè kulkas, sabâ' dâlem roma. Ollè TV, bân samacemma perabot-perabot roma. Nèka sabâ' dâlem roma, romana èkunci. Romana èkunci. Nèka dina dhân kaulâ ampon. Hasèlla sadhâka, hasèlla amal sholeh bân salaènna, nèka dina kaulâ è dâlem, bâdâ dâlem roma. Tapè romana èkunci. Lah, napa kuncina? Nèka sholat. Kuncina sholat. Sè bisa mokka' labâng ka'dinto sholat. Maso' ka labângnga bisa ngangghuy ponapa? Ngangghuy ranjang, bisa ngangghuy kulkas, ngangghuy TV. Mon maso' ka dâlem roma. Tapè dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bâdâ bhârâng è dâlem roma lengkap, tapè tadâ' koncina, ghi' pèra' ollè ngabâs, pèra' ngolatè. Ta' bisa napa? Ta' bisa nikmati, ta' bisa rassa'aghi. Ghâdhuwân kulkas, tapè koncina alabângnga èkonci, bâ' bisa rassa'aghi? Ta' bisa. La kadhiyâ orèng-orèng, pangapora orèng-orèng sè ta' asholat ka'dinto, paghi' neng è sowarghâ ka'dinto ètampa'aghi. Arèya, arèya ghânjhârânna bâ'na sadhâka, arèya aropa rèya. Rèya ghânjhârânna bâ'na aropa abhânto ana' yatim, arowa. Arèya bâ'na ghânjhârânna abangon masjid. Tapè sè asadhâka ghânèka pas ta' asholat, kemma koncina? Bâ'na ta' andi' kunci, pèra' ollè ngabâs, ca'èpon sè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, nèka penting, makana sè koca' asasul matin, asas sè kowat, dhâsar sè kowat, nèka sholat. Dhâddhi, orèng mon ta' asholat, ghânjhârân bâdâ la, kan. Asadhâka ta' asholat, èngghi ollè ghânjhârân, karna paghi' ètèmbhâng. Èberri' ghânjhârân, parèngè ghânjhârân sareng Allah, tapè kaangghuy menikmati fasilitas ghellâ', manabi ta' asholat, ta' bisa. Ta' bisa. Èkonci labângnga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkonci. Ibaratta ompamaèpon kadhi ka'dinto, ghi ta' bisa. Kadhi ka'dinto jhughân panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ asholat. Asholat. Tapè ta' asadhâka, ta' apowasa sonnat, misalnya napa, èngghi bisa maso', bisa maso'. Tapè tadâ' lebbina, ta' andi' ranjang, ta' andi' kulkas, pèra' bisa maso' roma. Panjhennengngan lastarè abangon roma, lastarè, tapè ta' èssè'è, coba bârâmma? Ghi ta' kennèng sarènè, ta' kennèng ètempati, atana'a, ta' andi' napa perkakas dâpor, misalèpon. Ghi ta' bisa. Pèra' ollè bâdâ bungkona, ka'dinto andi' koncina, tapè adâ' essèna pa-napana. Dhâddhi korang. Korang. Sholat ka'dinto aropa'aghi kunci, maka essèna parkara laèn. Powasa, haji, umroh, sadhâka, abangon masjid, gotong royong, bân samacem nèka essèna compo' ghellâ'. Dhâddhi, sè la bâdâ koncina, ghi' bâdâ bhârângnga è dâlem fasilitas, ghi, alhamdulillah, bisa mokka' labângnga, pas bisa menikmati, bisa asarè è kasor, bisa andi' AC, bisa manabi bhuto atana'a bâdâ. Nèka orèng lengkap nyamana. Sè la asholat ghi' alako kasaèan-kasaèan sè laèn. Tapè sabhâligghâ, anapa dân kaulâ ulang-ulang masalah sholat? Karna ka'dinto napa? Aropa'aghi hal sè sanget penting. Bânnè sè laèn ta' penting, sè sanget penting ka'dinto sholat. Pertama, sokkor palèng tèngghi ka'dinto sholat. Sokkor palèng tèngghi. Sè nomer dua, sè ghellâ' sholat ka'dinto aropa kunci pamokka' paghi' neng è sowarghâ. Saèngghâ napa? Manabi sholat teppa', maka amal sè laèn nèka noro'. Artèna bisa ènikmati. Sadhâkana bân samacemma. Saèngghâ napa? Mon sholat teppa'. Tapè mon sholat ta' teppa', bahkan naudzubillah ta' asholat, sè laèn nèka ta' bisa nikmati, maka jhubâ' sadhâjâ amalla. Maksodda jhubâ' bânnè ta' ètarèma, tapè ta' bisa ènikmati, ta' bisa èrassa'aghi paghi'. Karna labângnga terkunci. Nah, nèka abâli ka pembahasan ponapa? Aghâma Islam, syari'atta ka'dinto ghâmpang, contona ghi ka'dinto sholat. Contona sholat. Fa innaha, maka saongghuna sholat, ma'a dzalika, asarta ka'dissa', asarta sè ka'dissa', ja'ala, adhâddhiyâghi, Allahu, pasèra Allah Ta'ala, laha, dâ' ka sholat, ahkaman khassatan, dâ' ka pan-saponapan hukum sè khusus, mukhtalifah. Dhâddhi, mukhtalifatun, sè bhidhâ anil hukmi al-asli laha, anil hukmi, dâri hukum al-asli sè asal laha kaangghuy sholat. Kadhiyâ mura'atun, karna araksa ajâgâ, li dzurufin, karna kabâdâ'ân, khassatin, sè khusus, fi ahwalil khassati, dâlem kabâdâ'ân pan-saponapan kabâdâ'ân sè khusus. Kal marid, akadhi orèng sè songkan, was safari, akadhi orèng sè os-mèyosan, wal harbi, bân akadhi orèng sè aperrang. Conto orèng sè songkan dâlem sholat, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto wajib ngadhek, manjheng. Wajib, kan? Wajib manjheng. Abhâjâng dhuhur, Allahu Akbar, dung-tèdungan ta' bisa. Manabi orèngnga ka'dinto sehat. Sehat. Pas dung-tèdungan asholat, otabâ ju'-toju' bi' alongghu neng è korsè, padahal orèngnga sehat, nèka ta' sah sholatta. Anapa? Karna mampu. Amangkèn songkan, ta' bisa ngadhek, ta' bisa manjheng. Maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa alongghu neng è korsè. Bisa. Otabâ alongghu dâlem kabâdâ'ân asèla. Bisa. Nèka kan pon napa? Keringanan. Mon ta' bisa manjheng, iyâ dinah bâ'na toju' bhâi. Nèka ghâmpangnga. Ya Allah, dhân kaulâ ta' bisa toju', ta' bisa alongghu, manabi alongghu bisa toju', nèka sakè', ta' bisa sèla. Kadhi napa? Asarèn. Bahkan ngonjhur ya torè, sabellunna asarèn, njhur-ngonjhur. Tapè nèka ta' bisa ongghu, ta' bisa ongghu. Bânnè adel-model. Dhâggi'ân pas ta', anu, pas ngonjhur la sala ta' bisa. Artèna nèka ta' bisa manjheng, ta' bisa asèla, nèka ngonjhur. Bânnè asèla-asèla kadhi ka'dinto. Kadhi alongghu padâ tahiyat kassa', salat. Kadhi alongghu padâna tahiyat. Saè tahiyat awal otabâ tahiyat akhir. Bânnè pas asèla, malarat manabi asèla. Biyasa alongghu padâna tahiyat. Ta' bisa alongghu, misalla, asarèn. Ta' bisa, pettengngen manabi alongghu. Asarèn. Asarèn ka'dinto manabi bisa, olo dâjâ, kadhiyâ orèng sè sèdhâ èghâ-ghubârrâghi, jhâng sèrana bhântalla bâdâ è dâjâ, sèrana jhughân bâdâ è dâjâ, olo bârâ', mèrèng ka bârâ'. Nèka, mon ta' bisa, ju'-toju'. Dhân kaulâ ta' bisa manabi mèrèng sakè', mon napa ghârdhung nèka sakè', bisa aghentang. Coma manabi aghentang, ka'dinto sèra bâdâ è tèmor. Pas bhântal jhâng sèra otabâ bhântal pabâk tèngghi'i. Artèna, posisi sèra, kabâdâ'ânna sèra nèka lebbi tèngghi dâri padâ, dâri soko. Nah, nèka patèngghi'i. Ta' bisa. Ta' bisa asar, ta' bisa pas asarèn, artèna ta' bisa olo dâjâ, olo dâjâ, sabisana. Sabisana. Sè pentèng abâ' ghi' enga'. Abâ' ghi' enga'. Nèka. Èngghi mon pon abâ' ta' enga' kan ta' wajib sholat. Kalènger misalnya, kan ta' wajib sholat. Otabâ pon orèng koma. Komana bâgi èngghi ta' enga'. Komana kan ta' wajib sholat. Ta' bisa, ta' bisa èngghi pas. Èngghi omaghi bhâi, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Dhuli ngènjhâmaghi tèker, terong. Ta' bisa. Artèna napa? Mon ghi' manossa abâ' ka'dinto enga' pèkkèran, enga', nèka wajib asholat. Bârâmma bhâi kabâdâ'ânna. Bâdâ sè ngodu'i, bâdâ ta' bisa awudu, misalnya ta' nèng napa, ta' nèng aèng, bisa tayammum. Tadâ' sè awudu'i, tadâ' sè ayatammomi, nèka sholat pagghun. Napa? Ngormat bâkto. Lihurmatil waqti. Otabâ panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ wis mèyosan, bâdâ nèng è attas ngasabâ, otabâ alako misalnya. Nèka ternyata rasoghân loppaè ngèbâ salènan. Rasoghân kena najis. Mon palèman ghâllu dhuhur tadâ', bâktona dhuhur, bâktona sholat tadâ'. Nèka wajib asholat bâkto. Tekka' pon najis kabâdâ'ân. Ngènjhâma ta' bisa. Apa artèna pon rasoghân sè soccè ta' temmo pon. Nèka wajib pagghun asholat. Lihurmatil waqti. Dhâggi'ân palèman ka compo'na, nèka asholat polè, i'adah nyamana. Ngolangè sholat sè ghellâ'. Dhâddhi mon bâktona pagghun asholat nèng è bâktona. Bânnè pas la dinara ko' anu, dhuhur ya dhuhur, tapè najis, ta' osa sholat, ta' osa. Tekka' apa najis, sholat ya torè. Ya torè. Lihurmatil waqti, ngormat ka bâktona dhuhur, ngormat ka bâktona asar. Dhâggi' palèman ka compo'na, ya torè. Ya torè asholat polè. Polè napa? Menghindar dari dosa. Ka'dinto. Dhâddhi ka'dinto ghâmpang. Èpaghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sholat bânnè kodhu pas manjheng terros. Mon ta' bisa manjheng, pas ta' sholat, kodhu asholat. Bâdâ ghâringanan-ghâringanan. Was safari otabâ dâlem kabâdâ'ân os-mèyosan, safar. Safar ka'dinto korang langkong 85 kilo. Dâri ka'dinto, misalnya ka Sorbhâjâ. Nèka ollè asholat èjama'. Èjama' nèka sè dhuhur èpakompol bân asar. Nyamana jama' takdim. Artèna, manabi dhuhur èpakompol ka asar. Èlakonè nèng è dhuhur. Asar èpakompol ka dhuhur, ètarèk ka adâ'. Asar pa' raka'at, marè ghânèka assalamualaikum, pas usalli fardal asri arba'a raka'atin majmu'an. Ilal dhuhri, pa' raka'at. Dhâddhi tetep. Èpakompol kan, ya? Ka'dinto? Èpakompol kan? Èpakompol. Bâktona èlakonè nèng è dhuhur. Sholatta pagghun empa' raka'at. Nèka nyamana jama'. Jama' takdim. Manabi èpakompol ka asar, ka asar. Tidak kok abhâjângnga asar ghi'an. Dhuhur ta' abhâjângnga, tapè dâlem perjalanan. Perjalanan. Anèka nyamana jama' ta'khir. Jama' ta'khir. Masalah bâkto ikhtilaf ulama. Misalla dhuhur bân asar èlakonè è dhuhur, ghi' jelas dhuhur ka adâ', buru asar. Sè ikhtilaf manabi dhuhur èsabâ' ka asar. Napa sè èlakonana kaadâ'? Coma sè jumhur ka'dinto, dhuhur kaadâ', pas asar. Bâdâ sè adhâbu, sè andi' bâkto. Bâktona napa? Bâktona asar. Berarti asar kaadâ' buru dhuhur. Coma sè lebbi saè, sè jumhur ka'dinto pagghun dhuhur kaadâ'. Sè kaadâ' èlakonè kaadâ'. Aronto. Aronto. Padâ bhâi bân Isya èpapolong bân Maghrib. Tello raka'at, pas, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Mabhâjâng polè Isya. Pak, kodhu padâ. Artèèpon, imam kodhu jhughân ajama', makmum jhughân jama'. Saèngghâ ponapa? Kan manasarè dâlem perjalanan ka'dinto kan bâdâ rombongan. Misalnya ka Wali Lima, ka kemma, anèka sarombongan sè asolat. Jhâ' noro' imam sè biyasa. Sè biyasa. Sè biyasa. Nèka, ngghi. Ollè dâri napa? Dâri kabellâsannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan ollè jama' kosor. Ollè èkosor. Bâdâ nyamana kosor, bâdâ jama' kosor. Èkosor kadhi ponapa? Dhuhur èlakonè du raka'at è bâkto dhuhur. Tapè saraddhâ dâlem perjalanan. Maksodda dâlem perjalanan, ghi' ta' dâpa' ka tojjhuwân. Kaulâ entara ka Sorbhâjâ dâri kanto. Dâpa' dhuhur nèka èdâpa' neng è Mekasan, misal. Dhuhur. Nèka kaulâ ollè abhâjâng du raka'at. Dhuhur, nyamana kosor. Dâlem saraddhâ ta' dâpa' ka tojjhuwân, ghi. Manabi ampon dâpa' ka tojjhuwân, ta' ollè kosor. Bahkan ollè jama' kosor. Jama' kosor, du raka'at, du raka'at, èlakonè sèttong bâkto. Dhuhur bân asar. Èngghi. Dhuhur bân asar, asar. Dhuhur du raka'at, assalamualaikum, assalamualaikum, asar du raka'at. Tapè saraddhâ ghi' dâlem perjalanan. Ta' dâpa' ka tojjhuwân. Mon pon dâpa' ka tojjhuwân nèka, jama' kèngèng. Kaulâ dâpa' ka Sorbhâjâ. Misalla, arèna mangkèn arè Rebbhu, dâpa' ka Sorbhâjâ. Nèka pon ta' ollè jama', tapè ta' ollè napa? Ta' ollè kosor, ollè jama'. Pa' raka'at. Coman bâtessa jama' ka'dinto tello arè palèng abit. Dhâddhi kaulâ misalla dâpa'na Rebbhu, Kemmès, Juma'at. Sabto ghi' ta' molè, nèka ta' ollè pon. Abhâjâng biyasa. Abhâjâng biyasa. Karna manabi lèbât tello arè, dhâbuna Imam Syafi'i èkoca' orèng sè mukim. Napa orèng sè mukim? Èngghi sè neng-enneng neng è dhisa ghânèka. Akadhi penduduk dhisa. Kaulâ è ka'enjâ, è Bârâmbâng. Ajama'ah. Bân berjamaah, napa? Èjama'. Ta' ollè. Napa alasanna kaulâ? Ta' bisa. Nèka napa? Rukhsah, keringanan-keringanan dâlem solat. Conto puasa, dâlem safar, ollè puasa, ollè ta' ollè, ta' napa? Ollè buka kan? Ghântè rèya manabi ta' kowat. Nah, nèka nyamana rukhsah, keringanan-keringanan dâlem safar. Nèka pon luar biasa. Dhâddhi tadâ' alasan orèng Islam ka'dinto ta' abhâjâng, tadâ' alasanna. Lesso sèngko', lesso. Wah. Adâ' manabi nyarè lako ta' lesso, tapè ibadah ka Allah ta' lesso. Dhâddhi ibadah sè ka Allah nèka nomor sèttong, jhâ' sampè' co-koco kalabân napa, nyarè dhunnya. Ollè nyarè dhunnya, ya torè, ta' èlang-lang. Tapè jhâ' sampè' adina kawâjibhân. Dhâddhi nèka wajib solat, bârâmma bhâi kabâdâ'ânna nèka wajib asolat, kajhâbhâna orèng nèka pon ta' enga'. Dhâddhi orèng ka'dinto ollè ta' solat. Sè partama ponapa? Na'-kana' kènè'. Nah, na'-kana' kènè'. Ghi pon ta' bâlik. Ta' napa ta' abhâjâng. Abhâjâng alhamdulillah. Ollè ghânjhârân orèng towana. Anapa? Bhâjâng cong, bhâjâng cong nyoro. Ollè ghânjhârân. Sè nomer duwâ', ollè ta' abhâjâng mon ghilâ. Ghilâ. Ah, sè nomer tello' nèka napa? Tatèdung. Artèna bânnè tèdung, tatèdung. Maksodda, dhuhur kol 12 ompamaèpon, nèka kol 10 asarèn. Ternyata pon sangaja pon ngangghuy beker. Beker nèka kan sè amonyè ra? Èngghi. Ternyata ta' ngèdhing, ta' yakin. Tadâ' sè ajâgâi. Pas abhungo kol 2, kan ta' lèbât tadâ' pon. Ah, abhungo kol 3 misalnya, tadâ' dhuhur pon. Nèka ta' masalah, langsung èghântè'è. Ghântè'è. Dhâddhi manabi bâdâ orèng tatangghâna dhân kaulâ sareng panjhennengngan, misalla bâdâ orèng ta' solat, èngghi tanya'aghi. Oh, rowa bâdâ ta' abhâjâng, arapa? Oh, mungkin na'-kana' kènè'. Mungkin. Jhâ' la towa, omor 40 la. Mungkin ta' abhâjâng. Oh, ya mungkin ghilâ. Mungkin. Mungkin ghilâ. Enjâ' ta' ghilâ bârâs. Oh, ya berarti andi' napa? Tatèdung, yan. Loppa. Bisa. Dhâddhi napa? Kabâdâ'ânna kadhi ponapa bisaos nèka wajib dhân kaulâ asolat. Ngghi, manabi orèng binè' kan bâdâ bâkto-bâkto ta' ollè, ta' kèngèng asolat karna haid misalnya. Otabâ ponapa? Otabâ ka'dinto fil harb, dâlem paperangan. Laèn kan, lampo' dhimèn. Paperangan dhep-adheppan, dhâddhi cara-cara bâdâ sholat, sholat nèka dâlem kabâdâ'ân perang laèn. Mangkèn ta' patè angghuy. Kenapa? Karena perang mangkèn nèka kan ta' dhep-adheppan. Èpècè' kanto matè Sorbhâjâ misalnya. Rudal. Nèka. Dhâddhi nèka napa? Pon karinganan-karinganan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' sampè' ponapa? Jhâ' sampè' atinggalaghi sholat. Wa fi halati adami wujudil libas as-satir. Wa fi halati, bân dâlem kabâdâ'ân, adami wujudil libas, ta' andi' angghuy as-satir sè notobhi. Artèèpon ponapa? Ca'èpon sè ghellâ', bâdâ kalambhi tapè ta' notop aurat. Ta' notop aurat nèka wajib apajhâ. Wajib apajhâ. Dhâggi'ân ghântè'è polè. Tapè manabi pon ta' bisa, orèng cè' mèskènna ongghu, tapè orèng mangkèn ta' kèra kan. Sobung, mangkèn oma, sènjhâng nèka, sarong nèka, apa sè apè-teppè nèng lamarina kan. Orèng binè' jhughân sobung mangkèn sè ta' notop aurat, artèna andi' napa, ruku mukena sadhâjâ andi'. Otabâ dâlem perjalanan ghellâ' orèng binè'. Adâ' misalnya jauh dâri masjid, dâri napa, mon ghi' nyarè masjid èlang napa bâktona, pas napa, pèra' akerudungan kan? Akerudungan. Artèna ghi' mokka' aurat. Padâna nèka, padâna tabukka'. Adâ' kaos kakina. Nèka wajib asholat. Wajib. Wajib. Dhâggi' ghântè'è. Nèka nyamana adam sitr. Au adami, fi halati, au adami ma'rifatil kiblati. Otabâ ta' onèng dâ' ka arah kiblat. Dhân kaulâ namoy ka bungkona kanca, misalnya, ta' onèng ta' èbâlâi. Adâ' mosollana otabâ bâdâ mosollana, tapè tadâ' mon mosolla nèka kan mungkin bâdâ paimamanna, ghi otabâ bâdâ sajâdâna. Nèka abhâjâng asholat nèka ta' onèng arah kiblat. Otabâ neng è hutan misalnya, otabâ neng è sabâ. Sabâna bânnè sabâ dhibi', mon sabâna dhibi' kampong kan nèka bisa, ghi. Artèna, èngghi kajhâuna. Ta' onèng arah kiblat posang. Maka dhân kaulâ ijtihad, ijtihad, oh, dissa' bârâ', misalnya, oh, dissa' arah kiblat. Torè, kan? Abhâjâng pas sholat. Ternyata, lastarè asholat pas bâdâ orèng nodhuwi, bâmpèyan sala ghellâ', sala. Mon ghi' bâdâ bâkto, nèka ulangi. Ghi' bâdâ. Tapè mon pon kalowar bâkto, bisa èulang, bisa ta' èulang. Mon pon kalowar bâkto, abhâjâng dhuhur, misalnya abhâjâng dhuhur. Ternyata pas asar, boh, ma' nangalè orèng abhâjâng laèn bân bhâjângnga kaulâ adhebbhâ laèn. Ternyata pon asar, ya torè, ngolangana sè ghellâ' ya torè, tapè i'adah ta' ngolangana ya torè. Mon ngolangè ollè duwâ' ghânjhârân, ta' èolangè pon essa bhâjângnga. Ta' essa, essa. Nèka. Kenapa? Ta' onèng arah kiblat. Conto misalnya polè, conto misalnya polè kaulâ è kanja misalnya ghi, posang. Adhep ka lao', adhep ka lao' bhâjâng ghâllu. Ta' onèng kaulâ jhâ' kassa' lao', tapè kiblat. Ollè du raka'at, nèka pas bâdâ orèng rabu. Bâh, panjhennengngan sholat sala ngadhebbhâ kassa' sè teppa'. Nèka kaulâ ta' ollè, ta' osa ambu, ten. Abi, anu apa? Lèlèrè tapè apoter. Bân nèlo jhuwâ mixer sakalèyan, lèlèrè. Terrossaghi. Saèngghâ neng è Mekkah kali wajib bâdâ nyamana Masjid Kiblatain. Nah, Kiblatain nèka bâdâ. Kiblatain. Kenapa? Bâdâ riwayat teppa'na asholat dhuhur Kanjeng Nabi pas Malaèkat Jibril ka'dinto rabu bahwa kiblat dâ'-adâ', kiblat dâ'-adâ' ka'dinto ngadhep ka Baitul Maqdis, Palestina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cè' terrona ghâdhuwân kiblat dhibi'. Andhâ' manabi Ka'bah pon lambâ', artèna dhibi' mènta ngadhep ka Ka'bah. Cè' terrona ngadhebbhâ napa ka Ka'bah. Saèngghâ napa? Neng è dâlem Al-Qur'an nèka napa? "Fawalli wajhika, fawalli wajhika ila sadri, ila Masjidil Haram, ila sadri Masjidil Haram," misalnya, atau kama qala. Loppaè ayat kaulâ, ghi ghânèka. È nalèkana sholat dhuhur ka'dinto ollè du raka'at dâlem sèttong riwayat, pas Malaèkat Jibril rabu, "Muhammad, panjhennengngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pakon ngadhep ka Ka'bah." Kiblat. Saèngghâ apoter. Èkoca' Masjid Kiblatain. Ka'dinto. Bâdâ sèttong riwayat, Rasulullah asholat dhuhur ka'dinto ngadhep ka Baitul Maqdis. Ternyata sabellunna asar, sabellunna asar ka'dinto, Malaèkat Jibril rabu, jhâ' èpakon ngadhep ka kiblat, ka Ka'bah. Saèngghâ napa? Dhuhur abhâjâng ka Baitul Maqdis, ngadhebbhâ, Asarra ka Ka'bah. Saèngghâ èkoca' Masjid Qiblatain. Bâdâ, insyaallah èngghi, Pak Haji. Bâdâ Mekkah, Masjid Qiblatain, Masjid Quba, bân samacemma. Nèka ta' ollè napa? Ta' ollè ambu. Jhâ' ambu artèna, jhâ' ambu. Terros apoter. Nèka. Bâdâ orèng noduwi ghellâ', terros apoter. Ka'dinto masalah ponapa? Masalah kiblat. Au nisyaniha, otabâ loppa. Dhuhur loppa, jhâ' alako napa, jhâ' alako napa? Loppa ongghu tapè. Oh, ternyata dhuhur pon lèbât. Nèka wajib terros napa? Abhâjâng pagghun dhuhur, nèng asar. Bânnè pas ta' abhâjâng. Èma'fu karena loppa, bânnè pamaloppa. Akadhiyâ dân kaulâ powasa, siyam. Akadhiyâ dân kaulâ asiyam, misalnya loppa, ngarè alari olahraga, pas nemmo aèng. Nemmo aèng. Contang misalnya, nemmo napa? Sabutol, ya. Dhilâ pon marè buru enga', "Wah, iyâ, engko' apowasa." Nèka wajib terrossaghi. Wajibaghi. Mon tadâ' sè maènga', ollè satengnga pèrèng adhâ'âr, "Wah, bâdâ kan powasa." La èman èterrossaghi bâtal. Tapè mon ollè satengnga pèrèng buru enga', "Wah, bâ'na kan ghellâ' powasa." "Iyâ, engko' loppa." Dhuli amor-kemmor. Terrossaghi powasana. Nèka nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namong mon ollè satengnga pèrèng, bâ'na kèng powasa, la èman ya, san-mèsan kennyang, ya, ya bâtal, ta' bisa. Bâtal. Èngghi pon èna', pon èpaènga'. Èngghi ta' endâ'. Bâtal. Bâtal. Rukhsah polè, dân kaulâ misalla sareng panjhennengngan mengadakan perjalanan ke tengah hutan. Abu berburu, lambâ', cè' tugas napa, atau bâdâ tentara, macem-macem. Nèka bekal tadâ'. Bhâreng sango tadâ' pon. Sè bâdâ dhâggi'ân, napa? Bhâreng haram. Pèra' sè bâdâ cèlèng, babi misalla. Nèka wajib. Wajib nyembelih babi kaulâ dhâ'âr, tapè sekedar menghilangkan rasa lapar. Bânnè pas nyaman, pas tadâ', wah, haram. Oh, tadâ', tadâ' polè aèng, aèng tadâ'. Sè bâdâ pèra' minuman keras nèng ghâdhiyâ. Orèng sè ajhuwâl nèka ta' nemmo aèng adâ'. Sè bâdâ minuman keras. Ya torè, tapè sekedar maèlang rasa pelka. Nah, pelka. Ngerti, kan? Nah, sè koca' rukhsah, keringanan-keringanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awin naumi anha, otabâ tatèdung. Padâ sè ghellâ' asarèn. Sabellunna bâkto sholat, nèka, tapè bâk abit. Mangkèn sholat dhuhur kol 12. Asarèn panjhennengngan misalla kol 12 korang saparapat, ya sangaja nyamana ghânèka. Kecuali pon napa ta' kellar ongghu. Anu, dhâng-èndhâng toju' ngantos dhuhur. Ternyata ngèdhâ. Ta' masalah. Tapè kan, tapè dhuhur, mangkana bâdâ istilah qailula. Qailula nèka tèdung sakejjhâ'. Kol 10, misalla kol 11 abhungo. Otabâ kol 11, kol satengnga 12 abhungo. Pokokna napa? Ta' talèmpas bâkto dhuhur. Yang mana? Ampon talèmpas sakèng mon semma'-semma'. Semma'-semma'. Napa polè pas kaso istirahat, dâteng alako, misalla ghi' ta' sholat dhuhur, istirahat kol 12, lako biyasana. Dinah kok anu, dung-tèdungan, oh, ta' noro'. Ta' noro'. Kenapa? Kaso. Kaso. Dhâddhi asholat ghâllu. Pas, napa? Asarèn misalla. Ta' masalah. Wa hadzat taisiru huwa as-sifatul amma li hadhihi syariatil mutahharah. Dhâddhi, kaghâmpangan ka'dinto aropa sifat sè umum kaangghuy syari'atta Rasulullah. Syari'atta ommat ka'dinto. Syari'at sè soccè. Dhâddhi umum. Sadhâjâ ka'dinto bâdâ karingananèpon. Dâlem sholat ghellâ' bâdâ karingananèpon. Dâlem ponapa? Powasa karingananèpon. Bahkan haji karinganan. Sè ta' mampu ta' osa. Haji wajib, pasèra sè mampu. Ta' mampu, ta' osa. Ta' osa napa? Ta' osa nabâng-nabâng ka bandara noro'a pesawat, ta' osa. Ta' osa. Otabâ ngènjhâm dâ' bârâ' dâ' tèmor, ta' osa. Jârèya ta' wajib. Ta' wajib. Nèka napa? Kaghâmpanganna syariat Islam. Qala Allah Ta'ala, adhâbu pasèra Allah Ta'ala, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Yuridu, kasokan Allah, pasèra Allah, bikum, kaangghuy sampèyan kabbhi orèng Islam, al-yusra, dâ' ka kaghâmpangan. Wa la yuridu, bân ta' kasokan pasèra Allah, bikum, kaangghuy sampèyan kabbhi orèng Islam, al-usra, dâ' ka kamalaradhân. Dhâddhi Allah senneng ka'dinto napa? Maghâmpang ommat Islam, maghâmpang manossa istilahna. Maghâmpang. Allah bhâi maghâmpang manossa, pas manossa mamalaradhâ manossa, kan anè nèka. Bisa abhânto orèng èpamalarat. Misalla jhâ' kaulâ bhuto napa ngadhep ka pasèra ghi atasan sopajâ nèka, nèka, nèka bâdâ kabhutowan, èpamalarat. Ajhânjhi lagghuna, lagghuna dâteng, lagghuna polè. Padahal Allah maghâmpang manossa, pas manossa mamalarat manossa. Pastè ghânèka manossa mon bâdâ ghânèka, pastè odi'na tengnga malarat kèya, ta'? Malarat. Èbâles sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi orèng ka'dinto lebur napa, maghâmpang ka orèng laèn, insyaallah odi'na èpaghâmpang sareng Allah. Contona bhâi lebur abhânto, pastè orèng jhughân lebur abhânto orèng sè abhânto ghânèka. Conto, misal lagi, ya, gotong royong, misalla. Orèng ghânèka ampo dâteng, mon bâdâ gotong royong, rabu, lebur. Sèttong sa'at orèng ghânèka ghâdhuwân parlo jhughân. Orèng nèka ta' osa ajhâk, ten. Ta' osa ajhâk. Dâteng rabu sadhâjâ. Napa? Orèng ghânèka perduli ka orèng laèn. Tapè bâdâ gotong royong ta' dâteng, bâdâ napa ta' dâteng, atahlil enten, napa-napa, pangajiân enten, misalla nèka. Pas sèttong sa'at bâdâ orèng parlo, nèka orèng ta' noraè, tapè orèng kadhâng èparèngè lèya' laju. Èparèngè lèya'. Ta' sangaja orèng ghânèka napa? Noraè, enjâ'. Tapè orèng tor kadhâng ghâdhuwân kaparlowan laèn. Otabâ orèng nèka pas èparèngè ta' kenceng. Tapè mon orèngnga ghellâ' ghâmpang ka orèng laèn, nèka èmo-temmowaghi. Mo-temmowaghi napa? Orèng nèka ghâmpang ka orèng ghânèka jhughân. Dhâddhi, jhâ' malebur mamalarat orèng laèn. Manabi bisa maghâmpang. Manabi bisa maghâmpang. Jhâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan apangghiyâ Allah nèka kan ghâmpang. Asholat lèma bâkto nèka kan napa? As-sholatu mi'rajul mu'minin. Sholat nèka mi'rajja orèng mukmin. Apangghi bân Allah. Abu-dhâbu. Ibaratèpon abu-dhâbu. Nèka kan ghâmpang. È ka'emma ta' kodhu è masjid, neng è kemma, sè pentèng neng, napa, ka tempatta soccè. Wah, orèng apangghi orèng èpamalarat. Bâdâ ka'dinto, kandiya, apangghi pimpinan misalnya. Apangghi atasan misalnya. Bâdâ sè pamalarat. Bâdâ. Bu, bânnya', bânnya'. È pasara. Bab tèngghi pangkat. Oh, malarat, malarat. Prima, ya, bener-bener prima. Kepala. Bânnya'. Èngghi. Otabâ mènta ponapa? Ghi, jhâ' ka kantor, mènta napa, mènta napa, ghi. Artèna mènta, misalnya bâdâ urusan ponapa, bisa ètèken arè mangkèn, bisa ètèken. Ètunda ka tello arè. Waduh, orèng soro abâli polè, abâli polè. Èngghi mon bâdâ jân-lèjân cepet. Ah, orèng manossa ketika dinto la, Kar. Sabâgiyân. Saking bânnya'an malem arè mangkèn, kabânnya'an. Ka Mekka win bâdâ jân-lèjân cepet, kan. Ah, èngghi wajib mangkana. Bâdâ napa ka Mekka biyasa, bâdâ jhughân sè napa, kasa, sè monjor larang. Èngghi, larang. Khusus. Èngghi. Anu, khusus. Oh, èngghi. È dhunnya, è dhunnya nèka nyamana è dhunnya, dhunnya napa? Andi' peran. Orèng sè bânnya' obângnga nèka ghâmpang odi'na. Ghâmpang. Ghâmpang. Songkan misalnya, mangkat ka rumah sakit. Mènta operasi dâ'-adâ', bâjâr palarang. Ghâmpang. Napa? Dhunnya. Karena hokom dhunnya memang ketika dinto. Bahkan è jhâman mangkèn, naudzubillah, sè andi' dhunnya aparkara sala, pastè mennang. Napa? Hokom dhunnya, sè andi' dhunnya mennang. Sè andi' kakobâsaan, sè andi' dhunnya. Nèka hokom dhunnya. Sè palèng korang tasembu' sè ka Mekka. Èngghi. Ka'dinto. Bisa 3 taon. Bisa 3 taon. Èngghi, bisa 3 taon. Kan orèng-orèng ngartè kan. Èngghi. Èjhuwâl. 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 Èjhuwâl, subhanallah. Ampon sè kènè' malarat. Èngghi, oh, orèng kènè' kan malarat. Cuman masalah bhunga, masalah pèrak, masalah sossa nèka andi'na manossa sadhâjâ. Sè soghi nèka pastè arassa'aghi sossa, pastè arassa'aghi bhunga. Sè malarat padâ, pastè arassa'aghi bhunga, pastè arassa'aghi sossa. Cuman, manabi orèng soghi ka'dinto ngadhebbhi odi' ta' patè posang. Ca'èpon sè ghellâ', mèyosa ka Sorbhâjâ andi' motor, mangkat. Mèyosa ka emma bâdâ mobil, bâdâ napa, bâdâ pèssèna, mangkat. Terro napa, bisa. Bisa tekka hajat. Anapa? Ghâmpang, èpaghâmpang. Bâdâ soghina. Tapè pangapora mon ghi' ta' andi'. Pangapora, terro dhâ'ârân sè nyaman, ghi' pèra' karè terro. Mon ta' èajhâk orèng ta' tapa. Pèra' karè terro. Masalah napa? Masalah bhunga bân sossa kabbhi dhi'na orèng. Mangkana dâlem Islam ka'dinto, torè atorè dhân kaulâ, pasoghi atorè, ta' èlarang. Cuman carana pateppa'. Carana. Bânnè sè penting soghi. Soghi nèka penting jhughân, cuman cara pateppa'. Artèna nyarè lako, lakona sè halal. Dhâggi' manabi ampon ghâdhuwân obâng, èkapakadhimma'a. Kodhu jhâlânna jhughân pateppa'. Èyatorè. Jhâman mangkèn nèka kodhu soghi, manabi ta' soghi, èco-koco orèng sè laèn, co-koco ommat laèn. Panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ abâdhiyâ masjid, dimma ollèya? Mènta soghi. Ta' mènta è lorong todus. Misalnya, saya mènta ka aghâma laèn todus. Èngghi. Soghi. Ma' mon dhughâ ana' mangkèn masakola'a, èngghi kodhu bâdâ biayana. Bânnè laju pas tandhâ ka dhunnya, karna abâ' nèka odi' neng è dhunnya. Tapè dhunnya ka'dinto kadhi ponapa dhâddhi sarat jhâlânna ka akhèrat, dhâggi'ân. Dhâddhi sarat jhâlânna ka akhèrat. Saèngghâ ponapa? Ka'dinto bâdâ sèttong hadis terakhir ka'dinto. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha radiya." Innallaha, sangghuna Allah, radiya, ridha pasèra Allah, li hadzihil ummati, dâ' ka ommat ka'dinto, al yusra, dâ' ka kaghâmpangan. Allah ridha, lebur, maksod ridha nèka lebur manabi napa? Maghâmpang manossa. Lebur. Wa kariha, bân ta' kasokan, kariha ta' senneng, ta' kasokan pasèra Allah, laha, dâ' ka pasèra, dâ' ka ommat ka'dinto, al-usra, dâ' ka kamalaradhân. Dhâddhi paghâmpang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâ napa? Tadâ' alasan ta' alako ibadah. Tadâ' alasan. Apowasa? Ta' kellar. Ghi majâr. Masa ta' kellar napa alasanna? Ta' biyasa polana. Jhâ' pon sehat, napa? Soghâ. Kala kana'-kana' kènè' kadhâng. Kala kana'-kana' kènè'. Nèka napa? Dhâddhi, aghâma Islam ka'dinto dhâmmang, tapè jhâ' paènthèng. Jhâ' paènthèng. Solat dhâmmang, tapè pas ta' solat, sala nèka. Sè pentèng enga', kan, kalau kan bâdâ jhâman mangkèn nèka solat sè pentèng enga'. Bâdâ. Bânnya', bânnya' ajhi, bânnya'. Kadhâng ka'dinto matur kita Yosef kan. Ma' pèra' solat dâ' sè enga', adhâ'ârâ bânnè sè enga'. Jhâ' sè enga' adhâ'ârâ, engko' ngakana, oh, jhâ' enga' la, pas kennyang, alhamdulillah. Tapè pagghun apal-pal kèya, bâdâ bakso pagghun, bâdâ satè pagghun. Pèra' bhâjângnga sè pentèng enga'. Allahu Akbar, Allahu Akbar, jhâ' neng è masjid dhuhur. Pas ambu sakejjhâ', oh, engko' enga' la, marè abhâjâng. Nyaman kèya, jhâ' sè enga', pangapora abinèya enga' kèya. Oh, enga', engko' marè enga' la, marè abinè, ta' kèra kan? Otabâ terro andi' ana', oh, jhâ' engko' andi' ana' menghayal. Oh, jhâ' engko' enga' la, pas andi' ana' ta' bisa. Nèka nyamana napa? Ghâmpang, tapè pas èpaènthèngngaghi. Èpaènthèngngaghi. Nèka Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' kasokan berarti ka'dinto. Bahkan, è nalèkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ngotos otosanna, dâ' ka negeri ka'emma, negeri ka'emma, sahabat nèka kan èotos sareng Rasulullah sopajâ menyebarkan Islam. Ponapa? Dhâbuna Rasulullah, "Basyiru wa la tunaffiru." Basyiru, oke, ya. Gitu, Pak. "Basyiru wa la tunaffiru." Basyiru, aparènga kabhâr ghumbhira panjhennengngan. "Wa la tunaffiru," jhâ' sènga' sampè' jhâ' buru orèng ka'dissa'. Nyebbhârraghi syariat Islam, papèrak orèng padhâmmang. Bânnè pas paberru' kadâ', "Empèyan ta' abhâjâng." Buru orèng nèka, buru orèng ta' abhâjâng, buru maso' Islam. Mon ta' abhâjâng naraka. Ya adâ' orèng terros ta' abhâjâng. Ajhâk. Biasa naraka. Kèna naraka. Ajhâk tapè ajhâk, ajhâk, ajhâk. Paghâmpang orèng ka'dissa'. Terros, nèka, wa yassiru wa la tu'assiru. Maghâmpanga sampèyan bân jhâ' malarat sampèyan. Ngajhâk kalabân ghâmpang, jhâ' mamalarat. Insya Allah, Islam ka'dinto saè. Para rabu jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saka'dinto, moghâ-moghâ manfaatda dâ' ka bhâdhân kaulâ langkong-langkong, dâ' ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ ponapa sè padâ panèka malem mangkèn amanfaatda. Amin, Allahumma amin. Ala hadzihil niyah, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mator sakalangkong, nyo'on sapora atas sadhâjâ kacangkolangan. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum.